Drhteći bumbar suv cvet siše, već 6 nedelja nema kiše. Osipa se zavesa plavetnila iznad visokih šumskih stabala. Jedna grana kao da se nečeg setila, pa se odjednom razmahala. Pred kapijom uska putanja, stigavši na kraj, u sebe utanja. Reka je progutala svoje talase, iskopnela u dugoj suši. A što je na zemlji skončalo, sada se u nebeskoj obnavlja duši. Na gumnu slamke ukoso propete, pokušavaju da polete. Sve što od godine te ostade, jeste praznina s nešto dosade. U proleće, u jesen, zimi, leti, dobro je, svemu uprkos živeti. Omanuše prevrati i preporodi, samo spor tok nekuda vodi. Jurišnici lagani ples igraju, u septembarskom sad smiraju, a mudrost se daje stolećima, samo onome koje već ima.